wydaje mi się, że jakby nie moja żona, to nie byłbym chyba bokserem, bo jednak to ja siedziałem po 2-3 miesiące na obozach, to ona siedziała z 2, a teraz już nawet z 3 dzieci. Więc no, człowiek musi spotkać kogoś takiego człowieka, który właśnie weźmie cię w jakiś sposób, zabezpieczy ci wszystko w koło, że ty możesz się tylko skupić na boksie. Dlatego ten pas dedykowałem głównie jej, bo to zawsze jest tak, że w cieniu sportu, w cieniu jakby z tego drugiego planu tam wyrasta tak naprawdę wielki mistrz. I żeby tutaj w ringu pojawić się i w pełni formy i fizycznej, i psychicznej, to musi ktoś za tobą stać. I to jest trener, to jest właśnie żona, to jest właśnie promotor.